Good evening friend, फिर से मेरा ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। हम लोग अभी बाजार जा रहे हैं। भरता, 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 भरता खाना है रे बाबा। Chwng tabuk thang tongo bazaro, hangraini bazar kisa khaina lainani bagwi. Hangraini bazar chahung kotor to ma thaliya, ma thenno ma thaliya hai rajar. Chahung kotor ma thenno ma thaliya, duski bazar phano thangnai. Duski bazar thangwi phano kisa durgani hangraini wngkorok ma naini bwle. Mangso mungso, mangso chaya na bwle ha. Ajo nwng mangso cha, ang le mangso chaya. Mangso chaya, abo chaya. Hache bragi phan chwng muti arok chana. Restaurant hapjak motor dogan. Motor salai rang kwrwi, hangraini bagwi rang kwrwi, motor se ma salai, motor ik yang te masa leje, motor chanai, boso motor chanai so. Nukha bole motor, motor, motor. Ini hangraini bagwi chwng guriye, chwng tini motor chanai motor, tini restaurant no. Je motor phano jaga. Ayang o twi si to hanya bole. Yok jani kiriwi advance no. Camera hamya thangna. Dang khlai ni phone o tei tang sina sa, musuk no camera wng sinai bole. Musuk wngkha chakha, ta koita bai tong, 5ta 7:30 bai tongo, bohot wngkha musuk kai no. Musuk camera bai no. Motor, motor. Chwng som extra som ri masa uta.